Талаһыахха үчүгэйгэ, сүрэх сэргиир кэрэтигэр, санаа тохтуур дьонугар, харах сымныыр кэрэтигэр диэн Айаан Чакыр тылларыгар бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Быһа холбонууга мин Софья Наумова үлэлиибин. Күөх экран иннигэр олорор көрөөччүлэрбитигэр дорооболорум. Бүгүҥҥү биэриибит геройа, иитээччи идэлээх уонна эмиэ илиитинэн араас оҥоһуктары айар-тутар Людмила Иванова. Үтүө күнүнэн, Людмила. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бүгүҥҥү биһиги биэриибит көрөөччүлэрин эн тугунан кэрэхсэтэр ханаалаах дьэ биэриибитигэр кыттан эрэҕиний? Мин бүгүн эһиэхэ бэйэм иллэҥ кэммэр тугунан дьарыктанарбын көрдөрө, кэпсии кэллим. Дьэ, Людмила, аан бастаан дьэ бу оҥорбут хартыыналаргыттан хаалыахха. Дьэ, бу хартыына ханнык материалтан уонна хайдах оҥоһуллан айыллан тахсыбытай? Мин буоллаҕына иллэҥ кэммэр араас маннык творческай үлэлэринэн дьарыктанарбын. Ол курдук буоллаҕына мин биир сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым диэн уруһуй диэн буолар. Бу мантыкайым бу уруһуйум нетрадиционнай уруһуй буолар. Бу манна мин уруһуйдуурбар шпаклевканы туттубутум. Маҕан шпаклевканы. Ол шпаклевкаларынан мин бу хайаларбын оҥортообутум. Оҥортообутум били үрүт үрдүөр саһараҥын, куурарын иҥкэ тэһэҕин. Онно ол куурбутун кэннэ уже красканы бэйэн дьүөрэлээҥҥин, уже краскалааҥҥын үлэни бүтэрэҕин буллаадьы. Бу үлэм аата миэнэ дьүкээбил уота диэн буолар. Онуоха төһө элбэх шпаклевканы манна уурбуккунуй, Людмила? Бу манна наһаа элбэҕэ уоха. Манна олох кыракый барар. Маннык наложениенан уурангын хайыгын оҥороҕун. Бу онтон били уруһуйгар төһө бэйэн элбэх эмиэ хайалары оҥороргуттан эмиэ тутулуктаах буолаадьы мастарын оҥоруоххун сөп, хайалары да оҥоруоххун сөп дии. Ол курдук бэйэҕиттэн эмиэ тутулуктаах төһөнү барыырын. Ону төһөр хатарый бу материалбыт? Онтон эмиэ халыҥыттан тутулуктаах. Төһө халыҥ гынаҕын оччонон өр буолар, төһөнөн чараас гынаҕын оччонон түргэнник куурар. Онуоха бу строительный дуу эбэтэр маннык уруһуйга аналлаах Уруһуйга аналлаахтар эмиэ бааллар, строительнайдар эмиэ бааллар. Судургутук строительнай ылбыт ордук курдук буолар. Ону ууну кытары буккуйабыт. Ууну кытта буккуйаҕын уонна били хойуу хааһы курдук оҥорон бараҥҥын ча онон эмиэ үлэлээн саҕалыыгын диэби курдук. Хойуу хааһы курдук буолар. Онуоха дьэ бу маннык кыракый хартыынаттан хаҕаламмыт улахан маннык истиэнэҕэ эмиэ бу курдук оҥоһуктары айаллар туталлар дии. Оннуктар туталлар аһаа. Бэйэм дьиэбэр эмиэ оннук диэн былааннанабын. Тугу эмит оҥорбут киһи диэммин. Арый улахан соҕус үлэни. Арый интэриэһинэй соҕус үлэ бу маннык дии, творческай үлэ. Аһаа, тем более буоллаҕына нетрадиционнай буоллаҕына. Онуоха эн тоҕо дьэ бу дьүкээбил уотун, хайалары талбыккыный бэйэҥ хайалаах эртэн төрүттээххин да? Мин бэйэм була Томпо улууһуттан сылдьабын, Мэҥэлдэн нэһилиэгиттэн биһиэхэ кыһынын наһаа элбэх, наһаа үчүгэй халлааҥҥа дьүкээбил уоттара умайааччылар. Быйыл оһуо умайбыт эбит, дьүкээбил уота. Ол онно хайааммын, дойдубун санааммын Индия курдук бу маннык дьүкээбил уота диэн хартыыналаахпын дьиэбэр ыйанан турар бу мантыйым. Дойдубун санатар. Сөп. Онтон дьэ бу эмиэ ураты техниканан оҥоһуллубут үлэ буолар. Манна тугу туттубуккунуй, Людмила? Мин манна сылаас клей туттубутум. Бастаан былаана хартыынаны оҥоруохпут иннинэ биһиги бу полотнобутугар буоллаҕына харындаһынан уруһуйдуубут тугу баҕарарбытын. Холобура, мин бу сибэккини баҕараммын уруһуйдаабытым. Онтон сылаас клейи кутаммыт, ол уруһуйдаабыт харандаас суолунан кутаммыт уруһуйбутун бөҕөргөтөбүт. Ол кэнниттэн былааны уже бу акриловай красканан эмиэ дьүһүннэрин дьүөрэлээммит краскалаан саҕалыыбыт эп онно куурарын эмиэ кэтэһэбит. Бу эмиэ олус интэриэһинэй үлэ диэн буолар. Аха Очтугар бу хылаас килиэйи бастаан мандык түһэрэҕин. Бу сибэккиини дьэ бу таһаараҕын быһыытын уонна красканы бу быһыгар игин краскалаан биэрэр буоллаҕын дии. Аха, быһыгар краскалаан биэрэҕин, уонна бу клейин суолунан эмиэ буллаана клей маҕан дьүһүннээх буолар буллаа дии. Эмиэ бу уруһуй фактуратын эмиэ арый ураты гынар гына гынаарыбыт бу маннык холоро көмүһүнэн киэргэтэҕин холоро бэйэҥ хайдах туохтааххынан дии эми киһи фаятын фантазиятынан хайыр. Маны бэйэҥ токуйдаан таһардым диэбитиҥ дии, Людмила. Аха. Бу маны бэйэбит токуйдаан таһарбыппыт. Кыыспынаан, оҕолорбунаан бары бииргэ маннык эмиэ үлэлиибит, араас ону-маны оҥоробут. Олус интэриэһинэй үлэбит. Холобур, биһиги бу һылаас килиэйи, араас оҥоһуктары оҥорорбутугар эрэ туттар буоллахпытына, бу уруһуйга эмиэ бу курдук киллэрэн биэриэххэ сөп эбит дии. Оннук. Дьэ, Людмила өссө бу араас киэргэллэри оҥорорун. эмиэ сөбүлүүр. Онуоха биэрибитигэр көрдөрөөрү манна аҕалан турар. Людмила эн киэргэллэриҥ дьэ атын маастардар кэннилэриттэн туох уратылааҕый? Миэнэ буоллаҕына мин киэргэллэрим буоллаҕына туттарга практичный хоос. Табыгастаах. Табыгастаах аха хэп табыгастаах ыллын да кэтэн кэбиһэҕин хэп ханна даҕаны маннык хатанар туох да суох застежка иһин суох аха хэп онно була маннык оҥоробор буллаҕына бу имигэс проволока атланар маҕаһыыннарга хэп имигэс проволока оҕолорго бу оҕуруолары тиһэҥҥин маннык киэргэллэри оҥороҕун Онтон бу дальше холобура салыбыратаҥҥын бу маннык араас оҕуруолары киэргэтиэххин сөп цепочкаларынан иин диэн курдук уонна арыы сахататаҥҥын бу маннык эмиэ маҕаннарга үчүгэй киэргэллэр бааллар эбит сахалыы оһуордар бааллар олору иилэн биэрэҕин оччоҕуна арыы сахалыы тыыннаах буолар Ону биһиги үксүн кэрэҥэрдэр бу маннык кырдьыкты даҕаны туттарардаах киэргэллэри сөбүлээн кэтэбитти. Онтон бу Людмила киэннэрэ табыгастаах буоллун диэн холуорбан ылан курдук Ылан кэтэккэ. Онно буллаҕына Өҥүн дьүһүнүн манна хайдах дьүөрэлиигиний Людмила? Дьүһүнүн буллаҕына бэйэм дууһам туга этэринэн хайыбын һэ. Холор маҕаһыҥҥа тиийэбин, оҕуруолары көрөбүн, ону мындык бэйэбэ наардаан көрөбүн бастаан. Туох бастарынан ыламмын, атлаһаммын, хайыым мындык уже дьүөрэлээн оҥоробун дии курдук. Ман тыкайым буолан ытархалаахтар. Бу комплектар билэн буолар. Сөп. Уонна буоллаҕына бу кэлин буоллаҕына таҥаһынан дьартанан эрэбин. Сөп. Туохтары Арас брошкалары оҥорор буолан эрэбин. Брошкалар уонна брелоктар. Баллар. Сөп. Бу эмиэ дьэ араас саха сирин отоннорун көрдөрөр. Отоннорун көрдөрөр. Бу булаана түөскэ иилинэр брошка буолар муннук. Обура бу муннук иилиннэххинэ сразу таҥаскын киэргэтэн кээһэр. Бу кимиэхэ баҕар ханнык баар хаһайка мандык таҥас сыыһа баар буоллаҕа Таҥас дии? сыыһа элбэх, хас дьиэ аайы баар, хас хаһайка аайы баар. Холобура, эргэ да таҥастартан ылаҥҥын, холобура, бу быраҕыах кэриэтэ бу ылаҥҥын оннук киэргэл оҥостубутун ордук курдук буолар. Бу курдук холобур оҥорон баран Саҥа тыын, саҥа тыын биэрэҕин таҥастаргар. Онтон маны айаргар тутаргар хайдах бириэмэ булаҕыный, Людмила? Мин буллаҕына бириэмэм диэн оттон туох Иллэҥ кэмэ сарсыарда өттө буолар, эбэтэр киэһэ буолар. Холобур, үлэ кэнниттэн, эбэтэр холобур биһи уһуйааҥҥа буоллаҕына тугунан сменаны үлэлиибитчэ холобура сарсыарда бириэмэлээх буоллахпына, сарсыарда олороммун иийим кирдээн оҥоробун, үксүн була киэһээтин оҥоробун. Утуйуом иннинэ медитация курдук бэйэбэр оҥостобун. Сөп уонна дьэ бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу Людмила бэйэтэ айан тутан таһаарбыт матырыйаал таҥас сыыһыттан оҥоһуллубут берлогу. Бу кэлэр сыл бэлиэтэ дьөһөгөй буолар. Ону дьэ бу хайдах оҥорбутун уонна киһи дьиэтигэр олорон бэйэтэ бу маннык берлогу хайдах сөпкө айан тутан оҥорон таһаарыан туһунан биэрибитигэр мастер-класс көрдөрөбүт. Бу маны хайдах толкуйдаабыккыный, Людмила? Бу маны буллаана бу кэлэн иһэр сылбыт дьөһөгөй сыла дии. Онно буллаана биһиэхэ сахаларга хаам үчүгэс кылбыт дьөһөгөй буолар. Дьөһөгөй буолар һэ. Онно буллаана толкуйдаабытым тугу оҥоруохха өбүй бэлэххэ диэн һэ. Чугас дьоммор бэлэххэ, оҕобор, холобура маннык бэйэтин таҥаһын киэргэтэ сылдьарыгар, суумкатын киэргэтэ сылдьарыгар диэбудукчи. Ол иһин хайда эрэ дьөһөгөй оҥорохпун баҕарбытым. Онтон буллаҕына кыыһым уруһуйдьут. Онно ол кыыһыспар буллаҕына дьөһөгөй оҥорохпун баҕардым диэтим. Ону кыыһым буллаҕына уруһуйдаан миэхэ биэрии диэтим. Ону кыыһым уруһуйдаан биэрбитэ. Ол аата була трафаретын буллаа дии, трафаретын уруһуйдаан биэрбитэ. Ол трафаретынан мин түһэрэммин уже бу маннык дьөһөгөй оҥорон таһаардыбыт. Ону холобур маны брелок такымакка киһи брошь Аха, брошь гынан хөп, маннык брошь гынан хөп, аха, елка да онньуурун оҥоруохха хөп, ханна баар гыныахха хөп. Олор массына да киэргэ гына иилиэххэ хөп диэн курдук. Бу дьөһөгөй оҕото биһи хаһакаларга дьэ бу хаамай истиҥ уонна ыраас кыыл буолар. Эп, дьэ билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу дьөһөгөй оҕотун хайдах сөпкө оҥорон айан таһаарар туһунан кылгас мастер-класс көрдөрөбүт. Аха. Онуоха Людмила дьэ Туохтан хаҕалыыбытый? Биһиэхэ уопсайынан ханнык инструменнар наадаларый? Остуолбутугар туох баар буолуохтааҕый? Биһиэхэ буоллаҕына бу дьөһүгүбүтүн оҥоробутугар бастаан ыраас кумаахы наада, ручка наада, эбэтэр харандаас наада, кыптый наада, иннэ наада, сап наада. Онно бу маннык туох берлог илэр мындык туохтар наадалар, застежкалар наадалар. Сылаас килей наада, онно бу таҥаспытын тиэрэрбитигэр суши палкалары наадалар. Онно кыптый. Сиэрбитин оҥорорбутугар буоллаҕына сап наада. Буруска биһи эрдэ били атласовай лентаны оҥорбут буоллахпына, миэхэ билигин буоллаҕына бу тугуна саптарынан оҥорохпут. Баай хаптарынан. Баай хаптарынан аһар. Уонна онньурбутун толоробутор биһиэхэ маҕан баада наада. Сэрэ билигин буоллаана саҕалыыбыт да. Хаҕалыыбыт. Аан бастаан дьэ бу дьөһөгөйбүт оҕотун кумаахы бу курдук быһабыт дии. Аха, бу курдук быһабыт уруйдааммыт. Үрдүгэ төһө буолар Людмила? Үрдүгэ түтаҥаар үйүн буолуон хөп. Онтон бэйэн хайдаҕы баҕараргытта холура улахан онньуру баҕардахына уон да гыныаххын хөп, хүрбэ да гыныаххын хөп. Онтон биһи буллаана билигин түөт аҥаар сантиметр сантиметр үрдүктээх оонньуур оҥорохпут. Көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии турабыт, онон Людмилаҕа ыйытыылаах буоллаххытына Макс сыһырбытыгар суруйуҥ. Чэрэ, хаҕалыхха Людмила. Аан бастаан дьэ, уонна ити эппитиҥ дьи джинсы да материал туттуохха сөп. Уонна араас более хб простой материаллар туттуохха сөп. Биһиэхэ билигин бу хб материал. материал бар. Ол үһэ дьэ бу Сылгыбыт. Сылгыбытын баллаана билигин маннык бу таҥаспытын икки бүк уурабыт. Онно бу уруһуйбут трафареппыт хамсаабатын диэммит маннык иннинэн туттартаан биэрэбит. Иннинэн туттартаатыбыт. Үс өттүттэн да? Аха, үс өттүттэн туттаран биэрэбит. Били уруһуйдаан бараммыт кырыйарбытыгар игин били хайабатын хамсаан хаалбатын диэн сөпкө турдун диэммит. Ото бэйэбитигэр удобный буоллун диэммит. Аны ручканан ылабыт. Бу мантан трафареппытыттан баллаана кырдык тэйэбит. Тигэрбитигэр миэстэ хаалларабыт. Манна боллаҕына 5 миллиметр иин курдук буолар буолуо Маннык уруһуйдаан хаҕалыыбыт. Аппытын кытыытынан тардабыт. Бу тигэрбитигэр миэстэ хааларын курдук гына, наһаа кыччаан хаалбатын курдук гына, ровно бу бачча хаҕа буоларын курдук гына иһэр. Маннык тигэр уруһуйдуубут. Ручканы. Бу ручката куттала уоха, полиэтилен кээсэхпинэ көстүбэт. Маннык уруһуйдуубут, сылгыбытын. Ону холобур бу техниканы туһанан хайдах баар оонньууру ханнык баар оонньууру оҥороххо сөп хайдах баар оонньууру оҥороххо сөп киһи маннык бэйэтин эмиэ тугу аныырынан буллаа дии хайдах фантазиялаахтан тугу баҕарарыттан Бу билин биһи уруһуйдаатыбыт. Билин була бу уруһуйдаабыппыт ручкабыт суолунан билин кырыйан хаалыахпыт. Кырыйабыт, кыптыылабыт. Манна буллаана бастаан удобный буоллун маннык кырыйыахха бардыбыт. Кырыйан саҕалыыбыт. Уонна бу техниканан оҕо даҕаны улахан да киһи үлэлиэн сөп буоллаҕа дьи. Хаамай хүрүҥэ дьэ бу баҕа санаа эрэ баар буоллаҕына киһи тугу баҕар айан тутан таһааран иһэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ быһа барыллаан бу оонньууру оҥорорго төһө кэм нааданый Людмила? Чаас иин курдугунан бэлэм буолара буолуо дии. Чаас курдук иин буолар аһаа. Наһаа уһуна суох. Ту били тугуттан объемуттан эмиэ тутулуктаах. Тугу оҥороргуттан. Кыран оҥорор буоллаххына түргэн буоллаҕа. Кыран оҥорор буоллахха түргэммин манна холоро дьиэбэр киэһэ олорон эрэ мин оҥорбутум. Онтон түргэм аады бүтэн хаалбыта. Киһи сынньанар даҕаны холоро телевизор көрө олороҥҥун дии. Телевизор көрө көрөҕүн. Киинэҕин көрө көрө диэбит курдук оҥороҕун. Онно кырыйабыт, барытын бэлэмниибит. Онтон буоллаҕына ыламмыт тигэн кэһиэхпитин. Сөп. Бу маннык кырыйдыбыт биһиги. Бэлэмнээтибит. Билигин трафареппытын уһулан кэһэбит мантан. Уһуллубут. Уонна эмиэ иннэнэн туттаран кэһиэххэ. Ити хамсаабатын диэн Хамсаабатын диэн туттарабын. Материалын бэйэтин бэйэтиттэн сыҕарыйсан хаалбатын диэммин. Били тигэрбэр удобнай буоллун диэммин онно. Онно. Бу маннык олороммут хайыбыт. Ручканы эмиэ бэлиэтиибит, били тигиэхпит иннинэ. Холобура бу манна туох хаалларбыт миэстэ, били тиэрэрбит миэстэ хаалларабыт. Уонна баатабытын угарбытыгар. Тигиэхпит иннинэ чоо бэлиэтиибит да? Аха, тигиэхпит иннинэ уже бэлиэтээн кээбит. Оҕолорго игин, ото бэйэн уже хатыыр буоллаххына бэйэн уже на глаз көрөҥҥө хайыгын, хараххынан көрөн, онтон оҕолорго тиктэр буоллахха уже оҕоҕо били бэлиэ хааллараан маннык. Сеп аһаача баран олоруохха устуулбутугар уонна дьэ буонна остуолга олороммут дьэ бу оҥоһугу оонньууру биһиги саҕалыыбыт. Онтон тигэрбитигэр хайдах сииги тутуһабытый Людмила? Биһи буоллаҕына иголкой назад диэн тугунан тигэбит, методунан, атын шовунан тигэбит. Сиигинэн? Аха, сиигинэн тигэбит. Тигэн саҕалыыбыт. Бу маннык барытын шөбаатык биир да быыс хаалбат гына шөбат тигэбит барытын. Тигэн бараммыт бу бэлиэбит бэлиэбититте хаалыыбыт уонна бу бүтэһик бэлиэҕэ кэлиэхтээхпит тигэммит саҕалыыбыт. Чаһаалыаххайын. Миэстэ хаалларабыт тигэрбитигэр. Ону мантан бу буспут сирбиттэн төһө тэйиччи буолуохтааҕый? Буспут сирбиттэн той 5 миллиметр курдук кыракыйтык хайыыбыт. Наһаа туох гыммат буоллахпыт, кэтит гыммат буоллахпыт, Кэтит сиикпитин. гыммаппыт. Оо, чугас-чугас гынаҕа били аккуратный буоларын курдук гына. Людмила, эмбэҥ иитээччи идэлээххин, музыкальнай халайааччы буолаҕын дии? Мин музыкальнай халайааччы буолабын. Десакка буоллаҕына оҕолору ырыаҕа, үҥкүүгэ, музыканы таптыырга, сыанаҕа кыттарга, оҕо дьоҕурун сайыннарыыга диэн буолар. Ону музыкальнай халайааччы Бу аҥардас музыканнан, ырыаннан эрэ буолбакка, өссө мин көрдөхпүнэ бар өттүнэн дьоҕурдаах буолуон наада быһылаах дии. Оттон мин ханыахпынан музыкальнай халайааччы буолбатах, уопсайынан уһуйааҥҥа үлэлиир үлэһиттэр, иитээччилэр дии. Бары буоллаҕына элбэх талааннаахтар дии саныыбын. Хас биирдии үлэһит, уһуйаан үлэһитэ. Ыллыыр даҕаны, үҥкүүлүүр даҕаны, утренниктарга били артыыстыыр даҕаны, холобура, аны утуйан турдахтарына баттахтарын өрүөхтэрин наада, улаата парикмахер эмиэ буолуон сөп. Сөп. Оҕо били холобура иккис ийэ кэриэтэ курдук буолар. Оҕо били хайаан онно-манна үөрэтэн, холобура, тигэргэ да үөрэтиэн сөп. Уруһуйдуурга да үөрэтиэн сөп, ыллыырга да үөрэтиэн сөп, доруобуйаны хайдах чэбдигирдэргэ да үөрэтиэн сөп. Ол үчүгэйбит. Людмила, бу биһиги сикпитинэн эстөгүлэтиэх хара сикпит иннинэн кэннигэр иннинэн иннэтинэн кэннигэр барабыт иннэтинэн кэннигэр барар сиигинэн тиг олоробут онтон маны Исинер массыыннан тигиэх көһөптө битер арый табыгаһа хоохтукра буолан. Оттон истинер массыынан тиэххэ хөп булуо хөп только бу аһары кыра холобура истинер массынаҕа маны судургутук илиинэн тикпит ордук курдук буолар. Түргэн буолар. Түргэн буолар аха. Истинер массыына холобура эн улахан били онньурдарын оҥорор буоллаххына онно түргэтиэххин баҕардаххына диир курдук оҥороҕун. Уонна бу оҕо аан бастаан истэнэригэр илинэн истэнэрэ ордук дии. Оттон Никка була били этэргэ дылы мелкая моториката сайдар оҕоҕо. Уонна дьэ бу аан бастаан сиктэри биллэҕинэ кини хайдах баар таҥаһы тигэ үөрэнэр буоллаҕа. Онтон оннук аһаа оҕоҕо эмиэ били иискэ тапталы дьоҕурун эмиэ айар дьоҕурун эмиэ сайыннарыы диэн буолар буоллаа дии. Онтон эн дьэ бу маннык айдаххына туттаххына хайдах турукка кэлэҕин Людмила? Оо, мин үлэм бүттэҕинэ башы үөрэбин астынабын аҕай. Онно уже тута хасыҥы күнү кэтэн барыахпын сөп, иилинэн барыахпын сөп диир курдук астынабын аҕай үлэм бүттэҕинэ түмүктэннэҕинэ. Ону манныкка хайдах эрэ киһи сынньанар курдук. Тигэ олороҥҥун, ону маны саныыгын, күннээҕи туоххун былааннаныаххын сөп, истэн олороҥҥун хастыын көҥүн диэби курдук. Эбэтэр былаана холобура мин били музыкальный хаһааччыны үлэлиир былаам дьи. Ол онно холобура бу сценарийдарым, үҥкүүлэрим, холобура бу үҥкүүгэ таҥастара инди курдук киэн харахпар ойууланан кэлэр маннык тигэ олордохпуна. Онтон исин олороҥун ыллааччыгын эҥин да Людмила? Ыллааччыбын. Ыллааччыбын даҕаны, музыка да истээччибин. Холура, инник курдук. Хороҕор хоһоон айааччыбын. Аха, хоһоон да айыллан кэлэр курдук буолар. Бэйэтэ тиийэн кэлэр мындык олордоххо, бэйэм бэйэҕин кытта олордоххуна. Аха. Сөп. Кэрэн бу тиген биһиги ортолоон эрэбит. Бу көрдөххө судургу гынан баран арый тиктэххинэ туох эбитти. Бу сиигинигин хэрэнэн үчүгүйдүк көрөн анньыахха наада баһылаах. Аха, сиигинин көрөн үчүгүйдүк анньыахха наада, аккуратнайдык. Онтон бу бу хаамый уһуна диэн туга буолар бу? Тигиитэ да? Тигиитэ буолар, хэп уһуна. Онтон билин уже маны бүтэрдэхпитинэ били баатабытын угуохпут уонна была потайной шовунан тигиэхпит. Туохпут көстүбэт гына тикпиппит. Онон оннук хайаама уже сиэрбитин иилиэхпит, брелокпутун били колечкатын оҥоруохпут. Онно хайыахпыт. Эти иилинэн кээстэхпитинэ уже бүтэр онон үлэбит. Людмила, эн санааҕар бу талаан бу эн дьоҥуттан бэриллэр диэн саныыгын дуо эбэтэр киибээтэ хайыннарыан сөп дуу? Эн төрөппүттэргэр, аймахтаргар дьэ бу иистэнэр, уһанар дьоннор бааллар дуо? Мин мин көлүөнэбэр эбэ аҕам өттүнэн эбээм Софья Тимофеевна иистэнэр. Кини талаана миэхэ бэриллибит диэн саныыбын. Кини араас таҥастары тигэр этэ. Холоро мин кинини оҕо сылдьан, кыра сылдьаммын били бу томпо курдук ыраах иттэн били кинилэргэ сайылыы тиийэр булаам дии. Ол сайылыы тиийдэхпинэ эбээм холоро бу хаппахчытыгар былаана хундуктарыгар була материал бөҕөтө баар буолааччы. Ол онтон ойутан таһааран эбээм миэхэ араас платьелары тигээччи, купальниктары тигэр, инник курдук тигэн миин киэргэтэр этэ дэбби. Ол кини талааны киирбит диэммин мин олус бэйэм эмиэ астынабын. Эбэҕиттэн бэриллиип буолла. Эбэбиттэн бэриллин, аха, эбэбиттэн бэриллэн, аха, бу маннык иис талаана диэн баар диэттэн мин аха үөрэбин. Аха. Били Чүөчэ киһи буоллаҕына иннэни тута үөрэнихтээх дии саныыбын мин. Кыратык да буоллар им биир хатаан тугу эрэ оҥоруохтаах дии саныыбын мин. Олох хатаабат диэн хайдары Ии киһиэхэ Сөп, маһаан чэрэ биһиги буоллаҕына дьэ бу дьөһөгөйбүт оҕотун тигэн ортолоон эрэбит. Ортолоон эрэбит, аха. Бүгүн иһитэрбэтэхпитинэ хасыҥы биэриибитигэр эмиэ дьэ бу брелок хайдах буолан тахсарын көрөөччүлэрбитигэр анаан сэһэргиэхпит. Уонна бу кэлэр сыл бэлиэтэ Дьөһөгөй оҕото дии. Дьөһөгөй оҕото. Күндү көрөөччүлэр эһиги бу курдук оҥоһугу айан тутан дьиэҕитигэр оҥороҥҥут чугас дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Илиинэн оҥоһук Аһаамай күндү бэлэх буолар буоллаҕа дьи. Аамай аһаа истиҥ бэлэхтэн буолар. Чугас киһигэр холобура бу холобура миэхэ да бэлэхтээтэхтэринэ мин наһаа үөрүөм этэ. Бэйэ оҥоһугу бэлэхтээтэхтэринэ холобура була бу киһи миигин ханаан туран оҥордоҕо дьи бу бэлэҕин дии. Манна дууһатын уурдаҕа дии. Кини мантан хайдар миигин санаан туран үчүгэйдик үчүгэйдик санаан туран оҥорор буоллаҕа дии. Манна энергията киирэр, баҕа санаата киирэр бу киһи олоҕор дьоллоох буоллун диэн холобура этэн тураҥҥын киһи иистэнэн баран мин холобура оҥоһук оҥорон баран бэлэхтээтэҕинэ олус үчүгэй дии саныыбын. Истиҥ бэлэхтэн буолар диэн. Эп уонна бу биһи хаппытыгар бу материалбытыгар хэптибиһэннэрэн кыһылыҥҥаҕа талбыппыт дии Людмила. Аха бу холобура кыһыл сабыллахпытына биһиэхэ бу онньурбутун тиэрдэхпитинэ били саба көстүбэт гына саба көстүбэтин диэммит бу кыһыл сабы кыһыл сабы талан ыллыбыт диэ курдук. Онтон бу оонньууру джинсы материалынан оҥорорго хайдаҕый? Биһи билигин бу хыбы материалынан Билигин биһи хыбы материалынан бу чэпчэки иһэп тиэрэргэ үчүгэй. Онтон джинсын быллаана кытаанах буолар. Арый тиэрэргэ еген уже устуктардаах буолар. Холобура оҕоҕо ыарахан буолар. Оҕоҕо титтэрээ гыннахына джинсынан быллаана кыра оонньуурга оттон наһаа кыра оонньуурга табыгаах ухабит били тиэрэргэ били арый кытаанах оҕус буолар эбит устуктардаах буолар ол иһин джинсынан арый улахан оҕус оонньуур оҥоруохха сөп хэп онтон бу хыбынан буоллаҕына кыра оонньуурга табыгастаах тоҕо тахана буоллаан кини сымнаҕас уонна тиэрэргэ дөбөҥ Сөп, саппыт бүттэ. Аха, билигин сап киллэриэхпит иннибитигэр. Людмила Антон, дьэ бу оҥоһугуҥ хитэн-хотон бүтэн таҕыстаҕына төһө үөрэҕин? Ой, наһаа үчүгэй буолар булаадьа киһи дууһалыын сынньаммыт буолар, астынар, олох күүс эбиллэр курдук, настроениеҥ көтөҕүллэр, дьоллоноҕун. Холобура, бүтэрдэхпинэ оҕолорбор кэпсии түһэбин. Үлэм бүттэ диэммин. Оҕолорум эмиэ астыналлар аҕай, вау, эмпэтэ буолаллар, үөрэллэр, көтөллөр. Оҕолорум эмиэ бэйэм курдук эмоциональнайдар. Сөп, аһаа, дьэ, биһи биэрибиттиҥтэн эрэ тиийэн кэллэ. Хассыҥҥы таһаарыыбытыгар дьэ хаамай бу дьөһөгөйбүт оҕотун киэргэтэн уонна дьэ бу баататын уган көрдөрүөхпүт. Онон сарсын эмиэ хахаатаабыта суох таһаарыыны көрөөрүҥ. Людмилаттан маннык брелогу хайдах оҥорорго оҥоруохха сөбүн туһунан туһалаах сүбэни ылаарыҥ. Людмила, эйиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыбыккар. Сарсын өссө көрсүөхпүт.